Рамазан. Нығмет нұрын Алланың шашып келген Рамазан, бар қақпасын жәннәттің ашып келген Рамазан. Ақ жанымды арылтып, күмәндістен Рамазан, тура жолды нұсқаушы, Құран түскен Рамазан. Жамандықты өшіріп, пешенеден Рамазан, жақсылықты өсіріп, еселеген Рамазан. Қия бассам құтқарып, қиянаттан Рамазан, тыныштықты жүрекке ұялатқан Рамазан. 30 күндік иләхи, мерекелі Рамазан, ауыз ашқан дастархан, берекелі Рамазан. Басқаға емес, Раббыма жақын еткен Рамазан, бастан аяқ Құранды хатым еткен Рамазан. Таңға жайып таңғазан, сәресі бал Рамазан, жәннәт бақтан жанымның дәмесі бар Рамазан. Мың айдан да хайырлы қадыр түнің Рамазан, сол түндіздеп таппайдау жаным тыным Рамазан. Туысқа иман сыйлаған, досқа сабыр Рамазан, қимай-қимай өзіңмен қоштасамын Рамазан. Қайтып бізге белгілі келетінің Рамазан, бірақ сені белгісіз көретінім Рамазан. Құрметінен Құдайдың құрғалғым жоқ Рамазан, сен келгенше білмеймін кім бар кім жоқ Рамазан. Алла берем деген соң сый мөлшерін Рамазан, әр сәтіңді ардақтап сүйгем сенің Рамазан. 12 айдың мырзасы сұлтанысың Рамазан, момын мұсылмандардың іңкәрісің Рамазан. Сағындыршы, шөлдетші, қаталатшы Рамазан, қияметте болатын шапағатшым Рамазан. Қалқаман Сарин.